Nyob zoo, nyob zoo 2023, lub 10 hli no twb yuav tag no. Nyob rau khem xeb thaj kiv Luam Thas, nyob rau Npom Tes. Plaub tsib xyoo no rov qab tuaj, rov qab thauj khoom tuaj sab mus, tuaj mus rau Suav teb dua, rov qab tuaj nyob chaw zoo no na, kho siab kawg. Tsheb qab tiv npaum li ob peb xyoos nram ntej muaj covid na. Yuav tsheb ces nres pawg lug no txog. Coob heev, hnub no twb yog ib hnub tsheb nyuag tsawg zog me ntsis lawm. Ob hnub tas los lawm tias tsheb tiv nram cov tsheb dawb no nrad ces nres ua thiab yuav ua dwj, nres cov dwj na no nres puv tag nrho na, hnub no twb yog tsawg zog na. Tsis paub tias yog cas lawv tso tsheb qeeb luaj li. Kev qias neeg tshau. Kev xab kiv no zoo no xwb, ntsia kev qias neeg tshau tsis zoo tsuj qhov twg li. Mus kiag txog tom ob lub phaj luam tom no ces hla kiag sab tod ces sab Suav xwb na. Peb yam tus nyob tom pawg lug no xwb. Tib cov tsheb thauj tsawb thauj qib thauj pob kws thauj yas qhov las, txhua tsav txhua yam los qhov no, ho cov tsheb tias yog ua lub tub ces los sab nrad li qhov nej pom cov tsheb khiav khiav dawb vog nram no. Tim no ntim lawv lub casino Npom Tes na. Tsis paub tias xyov casino yog lub tsev twg na. Lawv hais li ces yus hais raws li lawv hais xwb. Ntxiv li plaub tsib xyoo tom ntej tuaj ces tej no, tej nroj tsuag ntsuab no ces nej tsis pom tias yog nroj tsuag lawm. Yuav yog tib cov hoom hem siab yam no tag nrho xwb. Lub nroog Npom Tes no ces zoo tshaj Vias na, cov vaj tsev no. Hauv Vias ces nyuam qhuav muaj ib lub siab yam li lub dawb dawb puag nram no xwb na. Lub nram no xwb, ua li ces tsis tau muaj na.